こんにちは。Pupils for Life のイサです。今日はフィリピン語のアルファベット、アバカダを一緒に勉強しましょう。アバカダはフィリピンのすべての方言の基本となるアルファベットです。このビデオではフィリピンの標準語、タガログ語の単語を使ってそれぞれの文字を紹介しながらその読み方と発音の練習を行います。その前にアバカダの構造について少し説明させていただきます。アバカダには母音が5個あり、子音が15個あります。アバカダの構造では単独で使われることができますが、それぞれの母音は子音と組み合わせて一つの文字を構成します。アバカダの構造は日本語のひらがなに似ています。例えば、バーベビーボブというようにひらがなと同じような形式を持っています。しかし、日本語にはない特徴もいくつかあります。例えば、L の音が含まれており、ラレリロルと発音されます。ガゲギゴグという発音もあり、これらは日本人にとって少し発音が難しいかもしれません。また、N やと Q を含む特定の文字もあります。これらの文字はフィリピンでは主にスペイン語起源の単語にのみ使用されており、フィリピン語に完全に取り入れられていない単語に限定されています。例えば、Q は地名の既存や、エンニェはニーニョなどの名前でよく見られます。フィリピンでこれらの文字を見たことがあるかもしれませんが、特定の用途に限られています。そのような点を理解しながら、アバカダの全体をもう一度見てみましょう。文字は書かれている通りに発音されるので、覚えやすい特徴があります。それでは、それぞれの文字を知りながら練習を始めましょう。あ、あ、あらう、あらう、え、edad, edad, i, ibon, ibon, o, oras, oras, u, ulan, ulan, ba, bahay, bahay, be, benta, benta, bi, bintana, bintana, bo, bote, bote, bu, bundok, bundok, ka, kanin, kanin, ke, candy, candy, ki, kidlat, kidlat, ko, coche, coche, kusina, kusina, dagat, dagat, deposito, deposito, dibdib, dibdib, doctor, doctor, durian, durian, ga, gabi, gabi, guerrilla, guerrilla, guitarra, guitarra, go,
gobierno, gobierno, gu, gu, guro, guro, ha, ha, hapon, hapon, he, genio, genio, he, hipon, hipon, ho, hotel, hotel, jueves, jueves, la, lápiz, lápiz, león, león, libro, libro, lobo, lobo, luma, luma, mata, mata, merienda, merienda, misa, misa, motor, motor, multo, multo, nanay, nanay, negosyo, negosyo, niyog, niyog, nobyembre, nobyembre, número, número, nga, ngayon, ngayon, nge, ngipin, ngipin, ngoyong, ngoyong, nguya, nguya, paa, paa, pera, pera, piña, piña, pozo, pozo, pulis, pulis, radyo, radyo, reseta, reseta, ribbon, ribbon, rosas, rosas, ruta, ruta, saging, saging, cemento, cemento, sibuyas, sibuyas, sorbetes, sorbetes, suman, suman, tao, tao,
手、手、手が、手が、t, t, tindahan, tindahan, to, toyo, toyo, tu, tulog, tulog, wa, walis, walis, we, huelga, huelga, wi, wika, wika, wo, walk, walk, wu, umagayway, umagayway, ya, yaman, yaman, yellow, yellow, yi, yearbook, yearbook, yo, yo-yo, yo-yo, you, yuko, yuko, ña, Santo Niño, Santo Niño, kwa, Quezon City, Quezon City。はい、これでアバカダは終わりです。みんなすごく頑張りましたね。もしよかったら、チャンネル登録、いいね、コメントをお願いしますね。最後まで見てくれてありがとうございます。またね。